Sì Ah è Thermizer No è tipo, mi puscia, mi puscia, mi puscia Sta plantando, sta plantando, sta plantando Oddio è qua, qua Chi l'abbiamo visto? Mamma mia Cosa? V noble bit, I gotta admit I probably went in pissing away ari a Иll dzie e Ai in likin' it spaces I don't even want to talk I'm going to smoke in my haze I've been stuck in my haze I've been stuck in from days I've been staring at the clock It's the radio place I've been slipped Hulk lock in my teeth for the hole Controlling my speech I've been trying to get off this dust For a minute and the whole three weeks No kidding, I'm skinny, I cannot take And I know who the fuck Sì, non è vero, non è vero, non è vero, non è vero. ma dai non lo scudo dove cazzo in that no i non è che di ok ok pronta ma giù ma giù che cazzo di me l'ho fatto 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 cazzo di me l'ho fatto